Tano, Tina. Ningsing lakba nangoda kay darkar tage. Natraga noigi hauji utkiba yamna romantic oiba sindo. Mangoda yang haning bayraba. Noida hairamgena ngahak changpane. Ado ai thoamage ko. Pabung suma sangam hoge. Ngasidi khara halamage. Kaching. Kaidorage. Aingona chawningba. Chaningba leiredi. Haniga hanagum. Adum chaw. Sayu. Ai kaisu sawningdeda. Hainingba wasu. Kenta leitraba. Nang chake haibra saro haibra. Ha? Hey. Aina chaw haidi chaw. Aina ngangba wada nang inda bai natik lo. Othokpa yaroi. Hek othokpada shire khango. Hu bija bro ina nonganda. Kamu oyuko.